7 verse 1. Kahow, rey, kahow mak khou rey yang khou, ringhpouc Ravguangc ta dai na tuang e. Kanei khou bam na bam baihmei, meic guayna ta, kumei ta, maku khatni, heilamei Advent Christmas wish ti bam de. Na, sei zaylou nimei ai rui zaylou ni the. Na opening hymn rui na tingdai lu, 123, samtang lu tho. Langpatmei ravsuai, Pi Mary rui na langpatmei ravsuai na lu. Welcome note, Pi Rosa, speech, if any, special number, special number masei kan ku ai bam e. Thai Than Liu, Joy khatni Benya, Benya kan tu Benya special number la ni. Na luai na tani thei scripture reading Benya rui la ta puni, na message rui na speaker, apung rui na speaker, Bri tang lou ni the tang mass spoken prayer lai ni. Tang na khou Pi Rosa rui na kaman laalou dat nuh e. Kumna closing hymn, tingdai lu, zat zat, tang, duiloumei ravsuai rui na bung na, guayna, ding phang na, ni tuan sa. Kandih khou nai, ai pa Jisu man the, mei guay na ta, bam cham bam the, Happy advance Christmas. Kumna, Zeliang khou damcloumei Ravguangc sw thangc ku the, kumna, kanei ni khou sa thay mak bam si. Guay ta ta thank you mei tuang sa khou, Ravguangc khou kazauh na bammei tuang ni thank you the, kumna. Asei, tingnei si bam sini, guay ta thauna gayna, asei kataanv kadui, azu azu nai bam sini, guayna mei tuang khang khou kan tang luna, nian kamei kaganv khou, asei guayna mei tuang kan tang na, sam tang, tang bam kai bam si, guayna thank you the, kumna asei, patlou bammei oja pu kai, kaimei tuang na, asei, nai bam mak ge ta thu, asei tuang program mei thu cancel sw ni tuang di the. Tiki, asei mei kummei kai daina, asei comfortable swmei daina bammei zaeng khou na aniu guay tuang program hei ni cancel sw taw makna, asei guayna khat khat zauc, tingsangna khat khat ta how kariu taw makmei tuang zauc, asei how kariu taw dana, neihlamei tik tu tik zam tu si zam simei tuang nam kan asei tu zauc khang tu asei, asei zauc bu kai na ni nuhna asei patlou bammei zaeng khou na asei guayna guang kuina bam tuang the kumna, asei patlou bammei zauc bu kai ni daina tuang khou the, kakai ru khou ni, Ravguangc rui na suaihiam daina tiiloumei sw kan tho kumna. Kumna asei, heina ramhna kabam du du tho, ai rui thay tang bam sini no e, kabam du du bam kumna ni nai e, kumna asei tin kai ni, kakai ni u kara baram ne, ku bam tuang de kum sini nian bam sini asei, introduce sw khou ram tuang ni ai sa ram bam the. Hei ta dim zeng nung now swan ni, akai na khou kum kumna now swan ni sa mei ta. Hei kumna, sarinna, kanganv tangna neihla tian the Christmas suang sei na neihla hian khwan de samei tu, sei tu mei guayna kumna, ryanramei sw ni, neihlana mei guayna kanian mei na kum lu swan ni kam swanna, sei zauc kakai khou ni, freedom keeper khe na khwan ro khwan kha thau de lu swan bam ni bam mei guayna, kumna, zang thui kumna ni khang ku the kumna bam da nimei Christmas, sei date 25 khou ni mei guayna kumna program hei, takai ta khang khou ni plan ni nai na bam ni khou ni guayna bam thui na ni, sei gang na kumna bam bammei lang thu, bam thui na gang na ngai sw na ngai ta ni kalam khou, kum tiki khou na mei thu, kai thu, hei luang ta na ngai ta ni mei ni nai dei, zaeng khou na mei guay thu, sei mei guayna ngai zam loumei di na ni, kumna Christmas di the, kumna ngai di the, kumna, ngai de thuay mak khe, hei na di the, kumna thangc ku the, twmei khou di the, kumna tipatlou bammei kai, zauc kai tei gang nung gay kummei guayna tu, ryanra auto phang khang sw, phang ryanra hak tuang the kum, guayna sei, kataanv karuai ganv patlou na ni ganv tang bammei ta, thangc ku hak the mei la, thangc ku salou ni na. There's something about this child, he always seems so proud. Hallelujah, hallelujah. Behold, Jesus is born, glory to God in the highest. kadam la lou mak hei, nangniw tuang ai salou nimei thu, encourage lou nimei thu, aniu hei, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang gangna gang puanloumei tuang, kalingmei tuang celebration tei hei aniu lungning khou, aniu tuang lungning khou celebrate sw cham mak e. Ka taw sa kumna aniu kaganv tuang thalayna tuni zang nimei tuang phone karu rangna, phone gang lana, tu karu lana, aniu baanv lam ngai tei hamhna, meic gayna kalingmei tuang meaningful tuang Christmas tuang celebration swna Poubauhmei Jisu Khrista rui gang puanloumei tuang celebration tei, nang, meic tuang lungning khou, meic ra tuang lungning khou guang puanlou cham celebrate sw khou sam, riak dat ni pun the kumna, meic gayna kabam kabam baina, taw sa kumna, tingnai simei zaeng kumna, kaduang chang hei chumna bam kham the sw, meic gayna ganglou tang ni ding e na ganglouna taw hei, bam meaningful nai tuang hei celebration sw khou sam, ni pun the kumna khat na rui na, taw bam bammei lungc khou hei, taw sa kumna, Christmas khou thu aniu, mu kumna gang karu mak ni nuh e, kalam tu sa tu kai tat ni nai e ni, kabam namei ni nai e, kum zaeng rui na, taw hei, mu kum tuang chamei hei zauc taw, taw dang bam, hei, khat ta zauc taw, hei howloumei na hamhna, khat hei aniu, gay lana, encourage lou pari lana, aniu celebration sa, salou the kumna taw hei. Ai na sang prepare sw swloumei na, taw sa kumna ni, kaganv, ganv da the ni lou mak na ai kum, sacrifice sw, gaymei simei taw sa kumna, ai brother kai na the tham laalou mak ta thangc ku the, taw laalou bam khou hei taw sa kumna, gaymei si ni, tingru bam tu dimang tang kai ta dat mak na ni, kum kai lou the, kumna meic gayna, rigunmei le kazauhna, tu gay zang gaymei suang tu karulouna, katuang katuang kakai kai kumna mathiam mathiam sw bam guay ni, tu na, kum gay kai lou the, kumna, lung gay ro, kai han na mak ta thu ni, kumna chamei lung bam lou the, hei, meic gayna salou the, kumna, even, I just want to welcome our brother family. Thank you so much. Welcome to the family, our family. Even Sister Rosa introduced your family, then only I come to know. Otherwise, I may not know. Since from the day, last time, our sister called me that, "Brother, you are the senior person here in Chennai, so I want your family to be in my program." But unfortunately, I already agreed to present there. But unfortunately, I have official engagement, so I cannot come. So sorry for that one. But today, the God has given the opportunity. I missed that day, but still then we can able to meet each other. This is a God plan. So I really thank you for your family to be here. And whatever we are here planning for that one, you just not only just come and, like, you know, we are having together different type of food. Not only that one, as you said, we need to come together. Within our heart, we have to celebrate together what Jesus Christ has come to in this world. So we need to celebrate within our heart. So in this short of time, we are gathering here. So your family also come together. So we really blessed and we'll be having a wonderful time. So you also just, if you have time, you just take a part of us, this program, so that we can have a meaningful program. Thank you for coming, your family. And bam bam guay ni, tau, kei kei pu ni, ai sa bam de. Ai official sw hak mak ge, lungning lungning khou ni khou nai bammei tuang lungning khou nai guay. Swlou ni ne, lu swlou ni ne, khalou ni ne guay. Meic gay ni, lu swna, sa ji mang tau, ra mang khou, tu, sw kei lou khou tuang the. Ni, kumna, meaningful nai tuang celebration sw khou. Kumna, asei hei, thiam chuimei launa ni nai bammei de. Kum zak nai, akai ni tau hei si. Twna bu Angel, akai khou ha sei, rey liangmei swna, Christmas swna, Christmas, rey liangmei celebration swmei, swmei pui de ya. Meic gayna celebration sw tina swna, khou samei sw. Alou khou tei thangc ku tei na pri ni, gay ni pri, preparation swlou tei ni, aniu, rigunmei le kazauhna pri tei ni, king chuina kinglouna, aniu lungning khou ha, ra kailou tei hei, aniu, chulouna, thaylouna, laatowlouna, aniu panty hei, siamna, nai han ta, khou empty handed han, han, Tingting na bam sini e. Pu bam, bam na bam na. Thang na thang, dau sang na dau. Dau na ta na bam na. Bam na ta na pu ni, ni ni kum. Kai ruang tu na bam, pui ra sa mei. Ni khang na bam, pui ra mei. Ningting ni pui e. Kumna. Sai thei peng ta pat na, tat na bammei khang ni ningting ni sw. Bu mei, khou ni hu the, kumna. Ni dai, na the, kumna ni dai, kumna ni kumna, tang tang ni, saeng thau ganv thau na, ningting kei bu kei la tang, kadok kei kei tiang, mi tuang, bam tu kui thau, mi tuang kani thau India, kumna, tabui tabu Poland thang ni kumna, ma thang, thau dam ni ma thang ni kumna, ni tapat ni tapat dam, dam na bam tu e. Tapat ni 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 ni. Bum ni ni ku. Ni kandih luan the, kumna kumna luan ni ta lou mei bam kui na khou. Ni ta mei bam kui na khou. Kaguang khou bammei mei mei kum ni. Ai, khou bam kui the, ni mei kum ni na khou. Kaguang ta la tau na. Bam kui the, ta lou mei bam kui. Kaguang. Ni mei bam bam bam. Bam ni bam. Bam ni bam. Bam ni bam. La ni bam. Ni si ni bam. Ni sa la ni bam. Kui kui khou ta ni bam. Tips bam sina, nung, mi kai la guay bam bam, kai de bam de. Bam sui na, fellowship ni continue sui na bam tho. Kage na ni kumna, khou na na kumna, nung tuang relationship na dai na kumna. Bam khou ni, ning e, kumna bam bam khou. Hei de sa, bam khou, hei de, bam khou de. Scripture reading. We have time for scripture reading by Venya, after which the speaker can. Scripture reading. Habakkuk chapter 1, verses 1 to 4. The prophecy that Habakkuk the prophet received. How long, Lord, must I call for help, but you do not listen, or cry out to you violence, but you do not save? Why do you make me look at injustice? Why do you tolerate wrongdoing? Destruction and violence are before me. There is strife and conflict abounds. Therefore, the law is sterilized, and justice never prevails. The wicked hem in the righteous, so the justice is perverted. Chapter 2, verses 1 to 3. I will stand in my watch and station myself on the ramparts. I will look to see what he will say to me, and what I answer, I am to give this complaint. Then the Lord replied, Write down the revelation and make it plain, make it plain on tablets, so that a herald may run with it. For the revelation awaits an appointed time, it speaks at the end and will not prove wrong. Though it linger, wait for it. It will certainly come and will not delay. This is the word of God. Meic guayna ta gaymei dinc bam. Dingdem rui na minute khat sin sa mung tuang kai na kummei ti. Ram khat ti indicate sw kummei ning bam tuang e. Lunch tu makmei nai sa ni. Mei bam ha. Lunch. Lunch tu makmei nai bo. Nap da makmei ni nai di nai bo hai. Cham cham na da bo da. Kumna cham cham na meic guay na rui na kalum tamlou gay pha. Namei ke tei guang nimei tuang 25th pui nungc tuang kamung daihmei ta kiu. Chamdanv lum gay khang. Latkaeng kasaek, Bible tuang note kasaek sa palouna. Kumna luai ni luai khang sw kani di the. Kumna ni the. Dui dut na sini kum meic guayna Ravguangc tuang lat ti lan pat mak khou. Kalum towlou khou. Nthanmei Jehova, Ravguangc nang bak khou guang da re, nang na swmei, aniu kaguaynamei, asei, tingnei simei tuang phungc ganv kum ganv khou, mi tuang kaidai daihmei city nam khou, aniu guay bamna ryanramei tuang azuh ta ngamlouna mi tuang kaibang khou kairana khwan sini, guang bam chamlouna nang ta kalum khou, Ravguangc nang tuang cham tu ti hei king cham khang guang kaduaina bammei, nang na swmei ntu nganv, Ravguangc ganv thau kalau kaguayna khou nchu nzauhmei ta tiilou ha, ningting pumtan tiilou tau kaganv duimei tuang phungc ganv khou, Ravguangc nang lat tu ti hei kathai kathu khatna khwan sini, Ravguangc laa towna kai gayna hanna ngam khang aniu guay mik tiirap palou o, aniu guay nu tan swn thanlou o, nang khwan king tow ngam khang, Ravguangc nang lwn ta ti hei titna khwan sini, how than ranv pa ngam khang meic guayna mik tiirap palou o, gyan tamei tiilou o, sw katuang katinmei tuang external tuang distraction kaguayna tiilou o, Khrista tuang rui na, amen. Meic ku the, gang bam gaymei, especially Brother Edwin and family, we are so much, I mean, this is much sweeter actually. This is not much nicer, and to put simply, sweeter and better. Alright, thank you so much for your coming. Kumna sa kum message kamangna aniu Christmas ku gang nimei tuang mung tu ti hei chamreng gay nimei tuang kasaekna salou na tu cham ni sw kandiu khou. Kumna aniu Advent Christmas twmei hei tina saloumei. Aniu church twna sa khou. Gay ta khou tu church zanc swna sa mak sini. Kumna aniu thui biak rui na gutmei tuang church hei thu kadai swna Advent Christmas ngai hakmei. Kumna church tuang ordinance kummei hei kummei ta ni mai. Khou tu kum nganlou khou. Tiki thu traditional swmei tuang church kum thau tu Orthodox Church kummei, hamh ki tau Anglican Church tu kummei. Aniu rui na thaymei hei Universal Church, hamh ki tau nangniw rui na thaymei Roman Catholic ta kummei tei Universal Church meic guayna tuang church tu kummei. Hamh ki tei kummei tuang Presbyterian, hamh ki tei Methodist, hei kummei nunc kalang khat rui na thu mei Advent Christmas twmei ta the pungna kaniw sw e. Aniu khou guang bam gaymei thu sw hakmei the. That includes Brother Edwin and church. Kaniw ni mei hei sw thuanmei. Aniu khang suang sin sw thaumei church the. Hei ta kumna khou tu. Tiki thu mei hei tabui khang gaengna twmei ta tina zauc kailou ne. Mi Advent Christmas twmei hei ning ningmei hu tho. Kumna church kaluan, kummei, Eastern Church nunc khou tau samei tuang church dan aniu kazauh makmei church kalang khat khou tei kaniw thu feast day kummei, hamh mak ge tei prayer kummei, aniu cham chamna sa bu kum Lent month twmei guayna thay ngam de. Aniu observe sw mak the. Sw bammei tini kalam kalam gaymei nai e. Aniu sei Advent Christmas swna ngaina bammei khou ni khat sin lan mak e. Nungai sui, neihla sui, zaenggai sui pi tuang duan the. Hei tei the. Kumna meic guayna tuang ngai de twmei ai tina kumna put forth swloumei twna de. Kumna ra tho. Kummei ti mei tuang Advent Christmas hei Advent twna tu sa de. Mi hei Latin lat rui na thu e. Mi hei guang the ta tuang e, cham cham nai kumna salou ne. Advent Christmas twmei hei akai rui na gay tu advance twmei thu, advance swmei tuang tei ni twna aniu understanding nai the. Kaling hei ta kum ni lan e. Ti kaling mi niw rui na observe sw bammei thu Advent twmei hei guang the, Latin mei lat rui na coming. Kumna cham cham na sa e tei. Guang the twmei hei tabui guang tuang. Sa e tei Christmas 25th twna ngai nunc rui na, mi tuang Christmas hu khou Sunday padeih khou rui na howna, siangna sa e thu athuan 28 nungc rui na Advent how the. Kumna Sunday padeih tei hapta padeih hei ni, kaniw hei Advent celebration, Advent tuang, kaniw tuang kumna swnamei tuang kaduan nai sw the. Heikumna aniu sei thu, advance, Advent Christmas sw the sei hei. Athuan de kaling khou, tiki aniu rui na advance sw ngai na, kaganv ta swlou bammei hei gay the. Kaguaynamei hei ravhym khang di the, thangc ku lou ra khou. Asei program taklou tuang e di thu, nungai mak liang nimei hei kum, Sister Mary rui na nungai mak liang ni tuang khou di the mei ha. Meic guayna neihla de klik bam sw thu aniu pang khou neihla thaymei mei kani nai e. Hei de. Mei hei kum neihla thay bammei nunc, zaupi kai hamei ti ta Sister Mary thou kummei nunc e. Kummei nunc paan rui na thu, aniu guay zauc pa sei how kariu dana, kung kanmei kaganv azuh ta ti hei ngamlouna, kakhou ryanramei azuh, taanv tuang, tabui tuang azuh ta ti hei ngamlouna, guang kariu chamlouna, gakzan kha ganv, tu cham khou twmei hei, ganv khat ta nei paan rui na tui de, mei guayna, kaniw kani thuanc ku, thuanc ku thay lana, mei ti, neihla thay bammei nunc ta, thuanc ku the twlou khou. Kumna abiak rui ni thuanc ku ding the, niw neihla thay, kamung ta cham raeng thay. Heikumna mpeyna coordination nai swloumei khang thuanc ku the. Hei ti kum ru thu kumna Advent tuang ti meic guayna, coming, guang the twmei tuang tei. Tabui ta cho, Jisu Khrista rui na mi tuang mbaanv khou guang nimei tuang ting hei kiu. Advent, Latin na guang the twmei ta the. Guangmei guangmei ta kiu aniu tabui kum khang kha. Tiki thu mi ganv hei sa e tei reflect swmei tuang ni, anticipate swmei tuang, namei tei prepare swmei tuang, kum ganv season ta the. Mi niw rui na ngai na, aniu kuni kum sw bam nuh e. Thowkumhmei thu sei rui na first time swna ni ngai bam nuh e. Thowkumhmei rui na kum kaluan kaluan swna sw bammei kuni nai e. Officially aniu Ruangmei tuang sw ni sw bam khang e. Aniu Adambakkam, Velachery sa e, Medavakkam, gaengzaengmei tuang kuni sei rui na reymei tuang khang e ning e. Mei Advent Christmas hei gay e kum sw bam da dat khou. Heikumna, mi tuang Advent Christmas tuang, hamei tei tabui sw khou tu kum tuang dai twmei hei ai cham cham kum sa, ai khang di the. Meic guayna rui na mi tuang kum ganv, aniu Christianmei nunc, nhamh makmei nunc rui sini mi tuang Christmas le pheng zau, ai da nung ti, kam khat aniu tuang presentation se nai, Ambattur tat khou. Last 2 weeks, previous 2 weeks ta di. Khou ti thu November second week kum na din si. Gang, tiki, aniu driver rui na, cha zang ne, chang gang phang. Christmas tuang items la pat phalou, star the, Christmas tree the lam the zuan. Aniu Christian swmei nunc sini, aware sw mak bammei ganv de. First week of November, kum bam tuang. Hei si meic kaguayna rui tu thay na tuang ngam bammei de. Meic kaguayna rui na taw kum ganv hei, neihlamei ganv, zaenggaymei ganv sw bam tuang de. Kadai na business tuang, retail khou taanvmei nunc rui ni thay sui khang the. Amei tei business bai baihmei finance khou bammei nunc, tabui rui ni thay sui. Taw hei meic guayna syan lui spend swmei ganv tuang si. Makmei nunc sini, aniu kummei nunc, tingkum khumna kai pi ganv khou, banzung phu kailou khang tuang income makmei nunc sini. Mi tuang khat rui na, mei ship, lauziu kahak ta. Aniu rui, mei nunc ta rui, tabui thiak kidai za, ai na reflect sw sa. Lowly, ni, outcast, and doomed, twna sa e ta. Mei lauziu hei thu, ravkai thu sacrifice sw khang. Reng bammei khou reng din. Future twna nai thuaymei. Hei the, lauziu hei de. Amei tei syan bammei lauziu gaeng khou nunc. Mei shepherd boys nunc hei kuni sa e ta. Society khou lungc kaimei. Sa e tei taanv gay taanc tow makmei nunc. Nangniw kumcna kakhou. AC kai khou gut dungc tow makmei nunc. Gut ding tow makmei nunc. Taw sa e tei Brother Anthony hei. Mei pandemic luai dat kani tei. Zingbangc thang US tuang khang ganv khou. US tuang zanc khou. Brother Anthony nang zanc kum sa bo. Kum than zau khou. Anthony kum sa da. Tabui a? Kevin. Se ya, ai guat dat khang khe sa bam na. Kevin ta the kamei US tuang identity ta dat kan di the. Pandemic luai da ri ta. Taw ta kai khou US sa bam de. Hei kummei tuang privilege hei phang tow makmei nunc e, thuilou khou tu bammei ta. Tila re. De. Exam tha nimei nunc, amei tei ten sin pass sw makmei, society rui na piulou nuh makmei, tabui twn piulou khou ta, asei, tabui cho, 8 pass swmei rui na khou gut pu khou thu, parking khou tan taanv bam sin thu, hi tha hei ti khou thu, register swlou ra, zan swna hi tha mak sini, gari number na tu, okay, TN 10, 2456, hi tha hei ti khou. Mei tei hi tha mak khang thuy tu bam. The shepherd boy is out there, attending that flock that very night. Society khou pi tu bam. Zauc kailoumei nunc, rav taanv taanvmei nunc rui sini sa e tei, heikumhmei tuang ordinance twna sa e. Kaniw ta thu piulou nuhmei twmei pang khou e, mei lauziu gaeng, lauziu gaeng pang khang e, lauziu sianmei nunc hei de. Mei tei rui asei aniu pang, kaniw hei sa e tei, lungcsimei na hamh mak, lung gay kadanmei, atabui future naina sw ne. Khoutei attending the flocks that very night ta khou, zing khou bam datmei di. Gaanv khou sini tat patna rav rihmei tuang, society lun, maansei lun, rup rian lun, kaina chai lun ta sini tihow tow makmei tuang pang guayna lauziu sianmei, Bible tuang context na lauziu sianmei, tiri thu, kummei nunc the, outcast loumei khou twna the. Hei the, mei nai zu hei, lauzu hei, kat khang chamdanv bammei de, thei khang chamdanv bammei de. Mei lauzu sianmei shepherd boys nunc hei society khou identify sw ngam makmei nunc de. Aniu thui u thui na gutna khou bammei hei, aniu tabui tuang kiak khou, how do you identify yourself in a big city like this? What do you say you are? Namei ti the strife, the contrite, hei kummei tuang aniu ryanra nungai, meic guayna hu khou nuilou ti khou nungai kum tan ta. Meic ranv rana bam pi ganv ryanra bam. Aniu hei syan dui bam khou ni bam nuh e, tabui bam khou ni bam nuh e. Thank you for the fellowship, Father, as brothers and sisters together. We don't have to ask the business for brothers. We bless the gathering, Lord. Thank you for blessing us, Father, as you blessed Aaron, Father, with your ointment, Lord, the sweet fragrance that smelled, Father, all around your tabernacle, Father, the lovely brotherhood, the joy of fellowship, oh Father, the joy of sharing this table, oh Father. We thank you, Lord. Bless the food, bless everyone who prepared the food, Father. We remember, oh Father, as we share this food, we connect to our family all over, oh Father, this nation, and also abroad, oh Father. Bless everyone, oh Father, Lord. Thank you for this privilege. Bless us once again, oh Father, with all energize us that we might lift your name up. Lord, where Christ is lifted, you gather the people, Lord. As we heard, oh Father, Lord, may the name of God be glorified on this day, Father, when Jesus is coming back. In Jesus' name we pray. Amen. Everyone enjoy. Asy ꯅꯣꯏꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯩ video ꯌꯥꯎꯗ꯭ꯔꯕꯅꯤ꯫ Kabang khou bammei guay ta gang thu sa ti tho. Bung jam swlou ding o, alei. Swlou ding tho. Yes. Bung jam zai, zeng zai tho, zeng zai tho. Sui ding the, sui ding the. It was great. Now, kumia, nagaram, kumia, nagaram, nagaram. started fighting first? And who eat more? Okay. Now last question for both of you. Oh, you want more? Then anyone can ask. Who is more likely to cry? Okay. Three question. Now two more question. Ask anyone. Who is good in sleeping? Okay. Fine. Good job. That's it. That's it. Yeah. One more. One more. Ask anyone. Okay, who is good in study? Who is good in study? Wow. One more, one more. Anya has to raise up, no? Anya has to raise up. Oh, okay, okay. Okay. Done, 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 done. Who loves your parents most, the most? What? Who loves more? Who loves more? That's what I meant. Who loves more? Who loves more, bro? Your mommy and daddy. Who love more? Who loves more to your mommy and daddy? You. You love mommy or daddy? Yeah. Just think like, parents. Your brother or you yourself, right? Who love more? Your mommy and daddy. Who loves, Vinya loves your mom and dad more, or you loves your mom and dad more? Which one? Ah, yes. Who loves more? One, two, three. This is hard. This is a very tough one. Yeah. If they give answer correctly, then Zep. Right. Yeah, just not ABC. This will be difficult. Okay. Honest. Yes. To be honest. Yeah, yeah. I don't know, difficult. Question start. Okay, the first question I'm gonna ask. Okay, okay, ask, ask. First question. Wait, everyone keep silent. First question start from Vinya. Okay, first question. Who fall in love? Who fall in love first? Okay, next. They should not get point. Ah, question for Huh? No point. Okay. No point. Who love more? Okay, I'll ask. Vinya, you know, no, what to Yeah, you know. Yes, yes, you know. But only five question, huh? Only five. Five question for every couple. Yeah. They know. Who is most likely to yell at their partner? Who is most likely to yell at their partner? Screaming. Small. Like shout, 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 shout first. King care, king care. Let me hear from her. Okay, question. Okay. Who is most likely to yell at their partner? Oh yeah, this is it. I think he shouted. Two question done, no? Yes. Second question. Anyone? Five more. Five question. Out of five, three remaining now. Do. Anyone who falls asleep first? Next, two more. Two more. Who eat more? Who is more talkative? Wait, two question is coming. Two question coming. Who is more talkative? Talkative. That's it, that's it. That's it. Oh. That's it. No, come, come, I need you. Come, come, baby, ask any question. First, I can write. Hey, come, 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 come. Who is more romantic? No one. No one. No, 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 no point. No point. Okay. So, you should say something. Yes, but you have to attend. No picking, no picking. I said none. No, no, none is not possible. Otherwise, speak up. We give them, like, 5 seconds to give. Okay, we are giving 10 seconds also, no problem. Yeah, think, think and then. Who is likely to sleep while bathing? Bathroom singer. Bathroom singer. Who falls in love first? Yes. Yeah. Who falls in love? I first, first. Who falls in love first? Who falls in love first? Let's say that is, One person not done. Yeah, yeah, wait, wait, wait. Okay. One minute. My first question, okay? So, who asks frequently for family worship? Oh, family worship. Okay, I'm giving time to other of us. Not only romantic, okay? Other also do. Difficult one. Think properly and raise the question. Difficult one. No, you have to ask difficult, otherwise they'll win. Okay? Yes, that's right. Think, think. Only done that one. Okay. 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 Start a fight. Okay, start in the Me, me. Silent. Okay. Last question, yes. Last question, huh? Yes, last question. Who care most? Who care most? Simple and accurate answer questions. The fire round is. Who is likely to spend more money when shopping? Ask anyone. So the same question, who say "I love you" first? Yeah. We know what it is. Then who is good on cooking? Like beef curry, pork. Okay, for you enough. And who take care of the kids? Give them cake, no? What question? Who take care of the kids more? Kids. Who take care of the kids more? Yay! Nice. Nice. One more question. Anyone? Okay. Next, your turn. Who is more romantic? Okay. So I think all the bachelor will like this type of question. One has to raise up. One has to raise up. One hand not raise up. Yeah. Fine, fine. Done. Now we need to ask. What's your name? N, N, Mister N. Manipuri. Kanana khwaina sauganbra? Sauganbadu. Who is more lazy? Lazy. Kanana khwaina tanbra? Tanbra. Tanba, tanba. Lazy, lazy. Kanana khwaidagi ayuk nganta houga. Who says sorry first? This question is wrong to you. Who says sorry first? Two more questions, two more, two more, two more. We are giving chance to bachelor. You ask them. Bachelor nung ga ni koi khan ni. Anniversary mu mei thau mu bo. Nanai ka kho. Date birthday khou mei wish sw mei mu mei. Birthday khou mei wish sw mu tan. Nanai tuang anniversary khou mei ni mu mei. Thau mu tan bo. Nang tuang na ning tau di. One question more. It's important who say "I love you" first. It's important. Obviously, boys will say that. Yeah, but they propose first, no? That's why some girls. Okay, okay. Because Yeah. Wait, wait, wait. First we go to him. Yeah. Okay, okay. We will ask first. Who is more intelligent? Wow, a good question. Who is more intelligent? Who is more intelligent? Thau rui ningting liang bo ta. Oh, nunai ka thau ningting liang bo. Sui question. Hai, ni nu de. Okay, second question is for me, okay? Who usually start the wrong fight? Wrong fight means like, lan kham mani agai khang khang rei liang, khang rei liang ma. Sorry, sorry, na. Yes. Okay, now third question. What? Let him ask. Thau rui na hu duan lungc ni liang kumna nai bam ho. No, we can accept that because is it? Okay. How many questions? Who is more likely to fart? Us. Khou bai nan mo. Ai so me. Azu. Akhat ban he. Akhat he. Khou running sui. Running sui. Oh. Running sui. Good job, good job. So, before the bachelor, no, just declare the point, family point. Yes.